det här inne menee käässä kullet ja kaet minna. Mä olen Joonas Jain ja mä kynelle Tsimarukke tuus tarest mun selätakka ja inemeisist. Katsost inemisest, kellega tuu tare on seottu. Nyt niinku 100 aastat tagasi on sääne Zürich nummer tull ta tare tõse kõrra peale. Võroma miis Naviküla sündinud Zoppi Gustav. Ja tast sai üks ilmakuulus kunstpiltnik. Ta on Lõuna-Eesti ja Võro-Liina. Ja ta kimasi oma prantslaste tettu Citroeniga juba nuustakule välja üles võtma inimesi ja sündmusi. Ja tast on palju kõnelda tast Zoppi Gustavist. Ma tuua pikeb jutt. Ja tõne inimene, kiekka ma ole esi, otsapidi väga seotu, on mu vanaima, Sauga Alma Lucia, kes oli tan taren Zoppi palga peal ja tüüdas Zoppi ateljeen. Ja noide kate inimese elode on olnud, seal on olnud illo ja itkmist ja ma tiia tolle kotusse pealt kõnelda egatsugu lugusid. Aga see olles, et noid kõnelda, ole hää, tule Võrole. Ja praegu me saisami Kreutzwaldi ulitsa veeren. Kunagi oli ta Riia uulits, vabariige aigu. Ja a mille ta Riia uulits oli, võta kinni. Kahe seal tare katusse peal on üks illos torn. Kõneldas, et kui sinna torni ronida, noh, julgemba, kes ei pelga, siis säält näke Riia liina. Aga kas ma nüüd võlsi või kõnele tõtt, võta esä, ime, velje, sõtse ja kamraadi ütlen, ja tule suveaigu Võrro, kaima ja kullema. Aitoma!